tetela hango kwangoreja in record hongwana ngwaloli toho wi tetela hange mwaka 2025 bebe nyandone matonange yawa tito egere kaka ngwano ngwawawa ninza na ujumbe hange nubebe ndama gashinje sageni one solaga sibika wangala kapya maji kanganka wayala kubone uhange nkwengwa tena majeshi gane nako gahaya ubebe sauti yanze ku kilo ya ng'ombe saisi yawo nyandone pamoja n'urushomi ryanze ku ubebe mayi kutala mulela songi tegere kaganyandone esi mujigotola kwa abashabiki otegere kalolo jiwa ololile naliho lanyo mwana lehemi ninga oho ilo Oya kulinga kete. ninga otoho wile naliho bashabiki bane kulinga paka mwana kurwa hani pakaleme mwana kurwankana paka nazeheke Nuluna na male. ikane nalehekemba esi mujigotola kwa Otegere kalwe mihayigo ambyamwa. jiwa ololileho mlanyo mwana lehemi naliho batuku bane ninga oho iloho kolinga otoho wile ukoya kulinga paka mwana paka mwana kurwani kurwaleme nayo mbaga paka nazeheke bihichana nalichato mami hayo tona toleka Natoleka kasende nkana. ukufugami hayo nashindekeje ngwano shimba na balome Otegere kabashabiki bane ngorya hawubeja namwire bamajuhungune Hende ryo mu nzira gete. bisanye nale Mani nkoreta kirego cya butongi toho. namwire nisame tamba amajungu gete awelelo sente nibona minge ole ubuhabe bubibe cyane tugukoya tugakoya gabuhabe maisha mabi dolehete tugutese kakankana namwele tete makiketa welelo ubuhabe bubi Utuma meni muki. dolehete namwele ango shabiki one pagi ona toleka kasente ukufugami hayo nashindekeje ngwano Mwelake noshinje mwana lasigeke. Ipone jage kwangoreja hange. hawubeja hirene pole pole kuto mumanirire to bashabiki bamajuhungune likakikati bisanye nale nahasila kusohonga lekera genzira nagiye mwile amayira naligabona kari pegete awelelo sente nibona minge ubuhabe bubibe Tugukoya kanka na buhabe. tugukoyakano maisha mabi toleheteseka motegereka naba byaju bane tete makiketa welelo ubuhabe bubi towihe Emba dutuma meni mukidu wa pehi. sose lagatuje washabiki bane numunamwere lagatuhu alini pole pole tuhange wengine wananiita sauti ya upole hongwana ngwalimituhu mayo loli mwana tungu motegereka ngekolo eketasanga sente wakayo wakahayaga kinehe ejikolohuko citunzo Akobiza n'amawazo nkana. obinelehengo lyahabubeja namwe tegereka ganshabiki tugubonela kakubantu habo bali nacyo pakaho bihimbeyoho wipange hakobiza wetambuwe nkana eketasanga sente wakayo Wakahayaga kinehe.
ejikolo huko chitundo bina mawazo mutekele kabashabiki bane hange yahabo beja by'abacoji n'abacoji tugubonela kakubantu abo bale nacyo akaho bihimbeyo mutekele kawe mama hoyi wewe mwana goyela uko tukana kange kulu sanga sente bagayo ole kwangulita nyomba gonene ejikolo huko chitundo nali honge kulu lelo obinele hengo yahabo beja pamoja noilomburiano mwana joni umonde akaho bihimbeyo howe pange mutekele kamayo nagogaponeja kamaditonghanalokeke oko yasebo kotekeleka lowe nahaki wisangana botakigete okahachola nagogaponeja kamaditolokeke oko yasebo pole pole tohonyandone lowe nahakire wihiza wewe matonange okahachola dunia muhungu wele utekele kawele lolo tinake chikolo pyahabanu tinake ngana welelo dunia muhungu welelo nalilomba tinake chikolo shushaka nema welelo abahachoji utekele kahange bashabiki bane ngoma ningela kahange ngwaeni nena wotevi pamoja nowiri bebe matonange karibu mwana mwababa Yeke mami ayo domane doyomba Uja uli wosogo Kaliwo hemi Dito magiwa beyo hugo chola gito hane jikolo Bahangi mbaga bahaze Bahaze heka gete bate nake Nabo bali koya gudu Aleo bali koya duhu Namuwile Maba koko bacha bale mwechola Jola do bamba nagi Ale homu badogwane Pandiga baguhumeji Chonchoji na nchoji mungu noleleke domane doyo Amege kuyomba tu Uli wosogunde miho mwana lehemi Usoga no ushauri Magiwa beyo huguchola Doje higunge Utafutaji Bahaze gabade na jigolo Nabo bali koya gudei Chele Namuwile Tihito muhu kuijola do pamba na Umungu wale odula hapandiga Baguhume Kale hoele lwagutololela gaba choji Umadona ngeni hezana leshi Nyingela matonange Igwa byabanu Uja ule uzogundi mihuku ijola Ijikoro jisoga hanyango Isoga nwa hanyango ijikoro Luge Nolole labo toja Mbedo gajito haga Dohogo koya baba Kezi uhukinda Guna hojire hoyi Doga koya wana makesi Konguno yabo habe Dimaga nkolone maiki hobe jahana nyandone matonange nagwigwa hana pelanaga mwana mwababa witaye chigwemba toho lekaga n'amaneno aminge wakahayaga geke amaneno katagunantaga mwana mwababa geshaga numayo ngo nateremuka mayo ganifupa ukadofupa mayo ngekolo wijahilagete nkoyane utaki netageke itorwe nka nembina nagokumyaga sana nawayanda soseragadoje Soko pechi pechi Shindige jagadoje
hana holo sauti yanze ko nubebe saisi yabo kilo ya ng'ombe angesha na nyandone bebe mwana gwibe cyangwa ifone ezenga kana nakubone na mlombe bazongwa n'abana bawe basangana onene lya mizamba embi naye gale kwana batale na mlombe kubana toto harikola gishinge onene lya mizamba embi naye gale kwana batale okowela abakabiza amajungu byawe lelo abayogo dunia piendo boji kolobi chane shinde gato je welelo date ngamajo oise kwembato abayogo dunia piendo boji kolobi chane zogo chene ko bebe gashinje mwana rohende ukani ntama butumbe nyandone uyo mbageke umumane ndo yakwangoreja diza dore babela isawe lelo davya badore bakona doto na mlombe bakubana doto neniza bogashinje mwana wa baba onene lya mizamba embi naye gale kwana ubayo niwira chene ubebe gashinje na mlombe mwana dohende mwana doto mwana nemitegele kakaduru embi naye gale kwana batale okuwelela date wa majungu abayogo dunia piendo goji kolobi chane jikolo dunga nawe lelo date wa majungu abayogo dunia ukanda chazi cheneko goji kolobi chane uwebete vipanga kasauti ehe wingela kanka nomlane otulia kale no saba shabiki bayangagete bebe kwangoreja ninga oilege togwemba suku chini ko biti hange shoge jaga in record ukize jumla gete Yava Dito. ipanga gibanya lari bane yanja kajiroro sese jaga tuje Jamani Chazi, nakuuza mbona wewe? bebe ndamaga shinje mwana ntemi mwana ruhende sose laganyandone ukayomba geke inamba jaba jingyoje kutiro bebe osaje namba jaba choji koya abajingyoje nabo shida none ne nkanazi nabo shida upambana ge awelelo hanaha nalehimiza guchora doba dugubane nakubagisha nabo byajibane ubabo nkuba umwana lala pamoja n'ololi umwana shija hange shiringo shindeka kanyanda ehe bebe Chazi kono kogo niwe watodaga Chazi makono wangu kandaga tujyonywa baba tukina shida na bama jungu mwakoyo 2025 dore waye ni mwaka gono yo shinda gimacheshikane sauti yanze ko mwana gashinje mwana shija ege mago tolambega hoy pamoja no saisi mwana lukolola kilo ya ng'ombe mwana gayungilo uchaga nyanda ushomi janze ko
mwana ruhende mwana ntemi tulaganyanda nabone maye kutala bebe rucegandutu sose laganyanda mwana gwibe cyanyandone nagubone hoyi cangamukaga bakishake kwanguye n'abamayo ba munzengo umayo mwana ntemi umwana jilala bebe mayo mwana gaswahili pamoja n'umayo mwana teremka muriho bagikuru pole pole tubabyagibane pela guri mwana kurwa kishago mayo uno pamoja n'umwana shijo nkeho seni mlegesho na kwangureja umwana rugorola unkeho mandwa bebe mwana njile n'uyu mwana Zanzibar gete uriho tumayo amtakuja hanaho ntamukeshaga mayo pamoja n'umayo mwana Mwanzarima n'umayo mwana Zengo unino nshabiki one unino nwa pagi aliho pagi hoyi n'uzengo keno pasi geshake kwangu ya nunke nwa pagi umayo mwana Malemi pamoja na gana gakwe agama gese nangwa na Malemi gana gangwa pagi akanako bebe shinje mwana Lasi begeleka gahange nkwelone in records geshake nushala hulungu na magaka iyo hange ngoma bankwela bane pamoja n'umasonga ngeshake nako mgesha byaba byajya umwani byarira abanyalari nalumbile mayo pamoja n'abazehe lele tolwe kaji no kwangureja tumagamhola kwangureja ugole babo menu umwana nyanda umango wo gutema gete kenunke oko mwana nkuba nagashikana natore bampundu janyatemi nagofugwa gete oshije mwana Seleri numayo mwana Masunga tumagamhola hange kwangureja kubana jikundi abamukombozi nadomdo jape huko msoma marina mana nagasari omtatorile yana leo yomba kuteko ikeke kuteko pendelea emojane mjigwe pamoja n'abazehe ba Muganda abagikundi ja mukombozi jijo mpola mwatumira gwana kwangureja sauti ya upole bagayitanaga nari homwe game nago shindege jaga kwangureja bebe ngerera mwana Mbeshi geshake hoyo mayo umwana Shija penunke oko umwana Njile nombaga geke ndamagashinje wangalaga nzomba mwe cyane tage nione heyo yalelwe emanira gato go chagula yani chagulele sage ni nzomba undamagashinje nangishe nunke oko umwana Machia in records utoto umwana ruhenda kayomba geki nundo gashinje geta kayomba chene
akayomba nagesha nakachibikanzeko akatemi ka ng'ombe akaema akazunaye kana kangwa na ntemi nako bebe nzu none ube bitama lya serikali tola kamile mo nyandone mana nali haya keke ubize ntemi nanko Ala. tukafunge hoyi wiri nubebe chazi Yaba